Omwanchumuriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria televisioni yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere riukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichia bisichito ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii. Salim. Kyokoraga. Na I want to go in Kyokora. You know when I left in Kenya, I went to the airport. Sagin. Nalero na kyomuntu. Kapuona kogo kwa. Nyabeta kiraritu kuri wiki kurwa Jumatatu wika Ijumaa chinsa ibere nenusu chiabotuko ime ya Ndizi TV. Nyabeta omurigereria bwe televisioni ya Ndizi TV nigoto kuiraniria ngambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kirarituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abunda isi weke nambeye asese miao enoti sano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime. Omorobiryo bwe CHIGOSORI na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubo ao byorogonko rwo Gusii Kenya nensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa CHIGOSORI ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bwenkoyo kurwa League ao buna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa sege tigi ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inka se team ya bomachoge bara inyora no murbeli bwe CHIGOSORI ngoche ya mas ya korwa sege taseni kia Ndizi TV na buna botambe etala nende mo Steven captain 001 yesike taseni kia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chinsa 14 chamara goba goika chinsa 12 CHIGOSORI ime ya Ndizi TV. Omwanchumuriria bwa televisioni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria televisioni yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosokomenta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere riukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichia bisichito ekyo kirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii. Salim. Kyokoraga. Na I want to go in Kyokora. You know when I left in Kenya, I went to the airport. Sagin. Nalero na kyomuntu. Kapuona kogo kwa. Nyabeta
kila rituko ria wiki kurwa Jumatatu gwika Ijumaa chinsa 2:30 chiabotuko ime ya Ndizi TV nyabeta omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kila rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaine bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti 52 inya 3 5 2 5 2 eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubekora boti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime omwanchumuriria bwe television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuriria television yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enoti 52 inya 3 5 2 eyemo gose oturikireri ukorike ase email ya ndizitv.news@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigo togotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigo togotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo cyobwechiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii Ndizi TV obwansu bw'omu Gusii omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli sana mwanchomore kwenda gotengereka sene kya Ndizi TV anda kesebono kwariga ni bena somuroberi bwe CHIGOSORI buna botambe mu biro cya chinsa bude chige wika chinsa 12:30 twasanga mangarengete CHIGOSORI asobo imeto amanyane kegendreta sorongo rwa Gusii asamangana rengete CHIGOSORI na waje nditanga ni peko bwatana na into nchebuna botambe ritana nenda mo Steven Captain 001 kwene kibuna alios parengete CHIGOSORI kwa nyarire kova ukonyamanya keboikero na ikenge nchomono metkola rero ime county ya Kisii ntoto wa CHIGOSORI chechi finali chie county ya Kisii na bura to kwa na bono iga ntobata banyangonko abagia ase CHIGOSORI chionsi obara irukie bendere ya county ya Kisii ase CHIGOSORI chekerengo kia Nyanza region CHIGOSORI chiragosori gwase chiwiki chirebosio chomotie nyoyo korambara bibali bararukia bendere ya Nyanza ase kerengo kia nationals na buna togo sanga rero iga ndobata babwatani bali babwata team ase CHIGOSORI echo ase kerengo gie county na bali mu be CHIGOSORI no bara iga ase studio mbabe bagotevia mange mona so marengete CHIGOSORI echiga na nake magayo korra abana aba bakosori ase kerengo kirigie county na kiesa bali ko babera bali mwaba kuika ko barosi kuika ko ruensemo ya zonals chi sub county kuika kerengo kirigia e county igo no bara iga kubate iboli rinde lyonse nabogo torikera gwetera SMS line eregora gwa screen yao chaka na Captain 001 ngayo tonyora korwa iboli rya ondiriri biregere bya ombirivi emyaka yao ayengo abasore CHIGOSORI chechi skuru senjo buna inje na kausiri CHIGOSORI ya table tennis korenda seboniga nigere setami ya kabere ainereri gwaka CHIGOSORI tobekere birengere bya avugo sensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asomo biro yore live chinseme choensemo ya YouTube Ndizi TV News ya website www.ndizitv.net na abagani baito baikire sense meye na ngo cha korense mo ya ne ya moinopi achake na elietali yaye na ndake nkoru nsemo kelia koru askuru ya enelele na anti mukialeta se county mbia mono seribaga njengoro ku Richard Mose ngoro skuru ya Mambo Tonto secondary Maradi sub county yes and internet athletics as sub county
Yamon. Richard Mosembara baraga ni andake onyare ko bagusanga andake ne chinguru bona ria bana batara koro mwaki bo muremo vuo utaite gotindia bare to mwaki oyo andake na bote andake no metene CHIGOSORI tenerete whatever athletics. Yes. Okay. In the technical advisory athletics as a sub-county. Asense moye sub-county ya Marani. Yes. Na seskurende ya Mutunta Sokoro. Kaimbia muno sana Mr. Richard ensemo ya gati na bote de vegetari yao nkankoro nsemo kinskuru kiole na ana kibono ubwato bwa matene CHIGOSORI. Bia mana sengencho elibaga yetali ande nkuru naftali marita ayo nyangaunde. Encheno mwalimu Orioma Secondary School. Rioma jaje kabatisu wangu iga St. Paul's Rioma. Okay. Ile malime ya Marani ase zone yekurukunga Marani zone ose division ya Marani. In sports we have what we call zones. So a zone na yekurukunga Marani zone. Igo naende nche no murikyo manane wabarimu ase mangana ya sport. Igo ninche secretary ya sports Marani. Nimbwa tabakonye bane lakini tumukonye tawena tanyari tiwika esengencho abwate CHIGOSORI tinde naende neroko babana guchinka. Okay. Ikero na yerera gocha na areta makwani aye. Mbia mono sana na muchaka naye kurwa sensemo ya uni maite no rase oboli kyobone nandake na yomono geli chinse mo chiamara nyamagana ringete CHIGOSORI time andake nsemo wati na ye sub county keroko ri HT muchirimu ale tase CHIGOSORI ao korumara ni sub county go chensemo ye county nikero atebe competitiveness ya bensemo ye sub county kerengo ye sub county ko ri amarani kerengo ye sub county ngotu akora championship chaitu bia tukakora tarehe 22 na tarehe 23. Umwaka uyu ntwabwate abana bakogosori beruete mono igo beruete nabokorora ng'ambatagite talanta yabo inyare kororekana ase baranyare konyoro bokonyi igo we had a competition ingi sana abana bakaminyoka buya abana bakakora imichezo yabo buya mipira buya lakini ende bono maite alia tokotebanga negasomo ngeliko kinia ngeliko ngaini igego kinia tu kero tuachire sabandi na otokoranga na intu ngaito igete kiwango gitu ngaito igete igo tuatemire na intu kero tuareta abana twarogira tuanyagire goika ande kero tukoirana ntonyare ko manyanga ngakitoko enda tujito gorore alias tuanyora na intu twagwirire. Nimetase bono mba kogani basoye guchiaso mesen jondo ikaso metore CHIGOSORI chiaso boime ningotebi abanyankongo bonsi abaya aste CHIGOSORI chonsi mbara bia bwo korunse moki andake we manyia mange igura ekorende tinda ragonchiro likonge aste CHIGOSORI chinyenge esengencho bali babire bagokora buya imyaka ya magega abuna ende na rabange abo bagokora buya centre ekorende ntwe manyia ya so boime konda se bono ndaga nitwenda sense mo ya kabire studio turanda ke roboti rwabere na kwariganireti aste litukulitangani rie CHIGOSORI echina buna marigani arenge eri tumanya mangi koruriti kuritangani gwekera rero mbiri bya bire gati yabo rero ne ria bere tukulitangani rie CHIGOSORI chia account ya Kisii ase secondary ase CHIGOSORI singa chanya rero ko ba CHIGOSORI rero ase timu au chia bere chikuliga mabaga bene yogo so ase kerengo gyo kurukia bendera ye account ya Kisii ase CHIGOSORI chia nyanza chiranya reko ba CHIGOSORI gwase umutinyo yogo chibosio ase account ya Kisumu kwenda sero CHIGOSORI singa chia CHIGOSORI gati abone CHIGOSORI ya rugby aba CHIGOSORI 15 kerense mwase chiskuru au gati ya skuru ya Nyabigena boys skuru ya Kisii school eskuru gati ye chinde gati ya skuru ya Riamone chinde chanyara koba chigwekana na kurwanirira obonyangongo bwa basiti mu chonsi charrekana kwe Robert kibwekranu mono maiga ya chiro chikoba abanyangonga sekerengo keli via chisap county chile kunyara kwa bakorwa mwalimu wetu ambaye ni coach ambaye ametusulikija kutoka tuanza hadi wakati huu. Kasi hizi wanafunzi wa rugby Rioma 15s tumejituma, tumepiga na 5 points. Sasa tunaomba wazee tujitume na sisi tufike semi final. Tumeweza kuwapiga Nyabigena boys ambao tuko pamoja nao katika pool C ambayo iko na Nyamache, Rioma na Nyabigena boys. Tumeweza kucheza vizuri, vijana wamecheza vizuri licha ya kwamba wana changamoto kadhaa. Nirabuna CHIGOSORI ejeni wachira chisap county ikominemo chie county ya Kisii na babuibonsi kuruensemo yaba murense mo yaba iseke no baraiga kerenko merekera ase CHIGOSORI yechimbero
niko chigosori chiranyara koba chikorera ritukoria ngo korenda serero chigosori chinyingi niko chanyara koba chikoso uchise bo chiri chia chi hit ase chimbero chia 400 by 400 ase chimbero chia relay gatie chimbero chinde banya koba kosori rero na ase chi finali chia chimbero chia mamenyoko chiraberi ritukoria ngo ase korana baligani bachengeire buna okwarigani guko mwaka uyu nigo chisikuru chabere chikoroki okogosori kuya gati yabo eskuru ya keberesia nyereko bage gukora buya sana ase chimbero jamani wanafunzi amejaribu bana jipenya yangu ase chihit goto bangete nga namba ya mana namba ibere nabako and the finals from the heats. That is a temperature 100 meters, 200 meters, 400 meters, na 800 meters. Nabako and the finals. Orwabu ni matenga eto kuira bantu babere ba qualify bagenda to represent at the regional chirabe Kisumu which next week. Chinga kechi robane semo ya egosori ya basketball chiskuru to abeto kurire mono ne school ya Nyanchama boys ama ne school ya Kisii school abwase emyake menga kurumage gabere ko bakoba nabu chiskuru cha bere ko bachikora buye ase egosori ya basketball semo ya aba mureto konde semo ya baiseke chiskuru cha bere chikora buye emyaka ya magana mona St Angela Sengera amona kereri gas kwendo mwako yo ndomanya go chiskuru ya chi chagara ko bachikora buye go sabata ko abaya baranyare ko abagotoka Niko mnokerea gosori ya handball niyo twara chikora semo ya bamure semo ya baiseke ngatiye skuru cha korea bya namone skuru ya tabaka skuru ya ndonyo chabe chikoba chikokora buya ndake ase entunde ye chikoso chikorende omanya bali barande semo ya quarter final semi final tomanya goikera ankyo mbali bali banya kwa bakwenda chikosori ya chiga ndabona gandira gotengera Ndizi TV aigase ensemeye ndira hotel yonse yali akokarira ase chikosori ya chasekerengo gia county ya Kisii chikosori ya sentunde ye chikosori kwase eskuru ya Kanol Otunga Musocho egotoka sensemo ya Musocho sub county na banya kwa bakora buya sana igo ayonsipi gendra gotengera Ndizi TV tabeta utebike bukari kodana ara ko kana so mugasolero asensemo ya Kanol Otunga Musocho buna botambe cheretana nende mo Steven captain 001 Manchomere na vandake amariga nyanyara kobaga kobaigase utaka wechi gosori echi korende andake ayo ingira nansemo ya matase Mr Richard nimaite kwaretire chiti mwaiga finali chechimbero ncha kwa kantelit koligoro konde kidira tebe goro ya amariga ni mono nansemo ya Kanol Otunga Musocho buna ya ariga ni chigosori echi buna chia gosori yugu kwikarero kwikira nonye by saa 7 kwa chigosori chonsi chielire trophies chiretari kwa nikira tebe igoro ya preparedness na organization ya virase entunde ya chigosori biamono mundalia again don't that even again takam preparation was okay mbia yalinge from the beginning to the end although nonyene mbura to celebrate yake lakini preparation was okay in terms of in all aspects again tugiyokanda teven kenaki abana nabatakirego kweyarigani mono muna athletics ndakwanirigoro ya athletics egaro koligero ya school muna korumarani and so on school jiro chire well prepared maybe because of what the facilities what even the chikobunyakera muna chawa keberesi support from the community support from the principals maybe again don't that ever again school chinyiga chimisa tin support korwas chi principal ko provided the facilities which are required for good preparation. Nimetete so imetueria so imechandera se sub county ya muguchia se yende kisenga joko karatoli no nyese sub county ya una marani sub county school and yon stay vate basketball court ere standard iranya ko ko soli wevene school ya bamura ya vaiseke ya bamura go sa vaiseke ndakenda ringeto chakira bwase ego sori ya basketball ase chiko soli chientundeje chitim chomera na se finali nchiri chomera neta se finali yo mwaka unyarete ko bakogweta na bali banyara ko bakuvua asanda
kianda kese chi finali echunaende tkoranda ko konchori kwa baso mwako uli wetete chi finali Kisii skula sava mranero ya buete kurande bonsi bakande sengencho Nyanchama nero ya defending champion kurwa se county ya Kisii kundo mwako ndo konchori kwa borese Nyanchama nande mbavu wa sentunde ndi kurande semo ya vaiseke Sengera girls na babweto mwako wetete nando mwako yo oluche semo chirichabo machoge na ubu nande babu nase egosori to sanga ya chi finali chia vaiseke chia basketball nego Sengera girls yanyara ko bayikonyore bikabwe 50 na bibere 72 basket sa Sekereri girls yanyorere bikabwe 30 na 5 na 3 72 38 kiroko rero munganyoyo no munganyo monene sana kwene kiandake Sengera girls nenyengerete Kereri girls iso manyibuye Gusii ya basketball korenda abantu bate studio batarasanga kyangore ya masegeti ase chi final echo chia baiseke munawavalisha Justice mad sana. Mukasema pia na announcer apatiwe moja. So announcer amepatiwa na ameiva ya yellow. Asante sana Nyanza Sports Vibes. That is a good question. Located at Nyamira Plaza. Kisii Town. Hiyo ikutosha. Mukasema unakaa na sisi kwa siku 3. Mukaleta stand yenu, mukaleta bidhaa zenu, mukafunga duka Nyanza Sports Vibes, mukafika ndani ya kando tu guys for resort. When you are showcasing what you have to offer. We appreciate Nyanza Sports Vibes. Nikiangalia program hapa naona inaandikwa Nyanza Sports Vibes. Thank you Nyanza Sports Vibes for making us quality programs. You have made Kisii County to shine. You have set the standards very high for Nyanza region. Nyanza Sports Vibes. Thank you, Bwana CEO. Thank you, Madam CEO and your team. Mr. and Mrs. Arena, the founders of Nyanza Sports Vibes and the Newlands and Hotels Sports House. Haya mali safi ndio hiyo. Our DJ is ameamua sasa ni mali safi chito. Na mali safi imeletwa na Nyanza Sports Vibes ni mali safi. And their trainees here. They have put their crew. They are here. They are showcasing what they have to offer. Nyanza Sports Vibes, mali safi. Si nguo za spoti, si viatu, si baiskeli, si mipira. Tembelea duka lao Mwamini Plaza karibu na Naivas Mega Kisii Town, second floor. The house has been branded. You can see it from very far.
ukiwa pale choma lounge kupitia Nyanza Sports Vibes, wapelekea hata salamu tu, watashukuru. CEO and the whole team from Nyanza Sports Vibes wameamua leo liwalo, wamefunga duka, wote wako hapa kushowcase what they have to offer. Hawatakuta mkono mitupu, wamekuja na vikombe vikubwa maridadi, Golden Cup, they are here, golden trophies. Sana ndake unova kosori kati ya timu ya Sengera Girls yare kosori amo na timu ya Kireri Girls. Ase Kireri Girls na wabegete uniform chia yellow na Sengera Girls wabegete uniform chia sky blue. Kurande aba ni bara igaba tarasa ngandake ndarenge tomanye chinkwana chia moro kyo monene korwa se skuri ya Sengera Girls yo sanga mangi gore kiriba kia bakolire para buko kosori bya semia ke yonsi. Tunaitwa Kennedy Wekesa, the coach. This tournament, this championship, compare, we were much smarter than the opponents. I think Kereri, they have tried, they are good, they are very good on the board, but I think I knew what, the only weapon I knew, that is that they cannot be able to contain us for the whole 4 quarters. So comparing this year and last year, I think this one was slightly easier for us than last year. Maybe tactically, what has been the secret for you to be always dominant on this fixture that you have always been county champions? Okay, this year, the previous years have been very poor on the board. But this time round, we have really trained on the board, shooting, free throw, 3 points, 2 points, all those things we've done. And this year, we are much better prepared in terms of using the board than last year. So we were able to get very many baskets on board. At the regional level, we have always seen you to around the semi-final level. I don't know this time around what you'll do to counter teams like Kototo that has always been dominant. Yeah, we played some of those teams at the World Cup in Kisumu. And I think we are ready. Just some few touches we want to finalize, then we shall be ready for that tournament. And I think this time round, we are better placed than last year. So we shall compete. Our minimum target is semis. Okay, fine. My name is Shania Lienz, and the journey has been a little bit difficult, but we have tried our best. Even though the other teams were also better, but we have also tried to our level best. Yeah. Anabuna vanyaruka kurwa sensemo ya sendaje la Sengera kuruchinsemo chirichabo machoge pako chengera okobwa kwabo gwentunde ya CHIGOSORI chia basketball esibanye bwa school wena takoba mono tugutumie getiye itibo boys korubara ni ajan tobwate timu twaretete timu ibere chioka chiage to mucheso yu akobana na finali kaumera na igo chi finali chiage to muchuano yomo ntundo chiezi ko enda homa na we tu abegete ngabona tiaba ko mupira bimolyo kaiga to manyumugwi na endo manye garo konyora na bokonyoro week abantu bari abareu aso mucheso yu abaiseke baitigo na abaiseke bagete kenyoro na ubagete bagaka tu oyo mobune final to kanyoro omogwi okorukwa Itigo Girls coincidentally yaringe pulie yamo na Sengera barenge Sengera Itigo Girls na timu ya Chenge ni kurunga sameta mixed karachi yake to mopiro yu nesengencho ya preparedness yetu ya renge isake nabo batuguyete bonse akende ntore happy ibere chikagenda semifinal ibere chikagenda semifinals na finalist yoro cha se pool yeya na bwaba igo na intuntu wage tiaba bui be county bono igendo kwaburia about mopiro yo ekaro tuarenge galia chime meeting ye secretary nkolgeri tuarenge ngana kichitimu chigocha chikoretwa their sub counties completely chitara kanyora no ni team chikoreta echego participate ase mangana basketball girls so na bayare go tosinyanga na kibono ngikia berera abaiseka we expected a lot nga tonyore abaiseke be prepared we thank God
Nyabururu came. Last time Nyabururu ndoche ngajaringo. This time na into karatu wetenga ya chire kwa Kitutu Central, we were happy. Then na into mara ni unaba Kitutu na into tukanyore team. Na abande na barabumba abu atechi yabo. Na ena boko ligere nyinga muna tuwabege tu alia se pooling to akarete. Ali pooling ile itone ya yabu ato mugwi nero yo sengera. Kwa igure muno mwalimu anyagire gukwana gaiga uyore coach yabo. Munga egento kiborete chinga kibago kora training. Egento kende kiborete ne biti byabo biro isiribuya. Standards cia egeti eke nkigwenda ta gusumentiwa. Korwa we karugia cementiwe nkigwenda ta gutwara chi goal chiri abase bakobeke mopiro tuare podingia. Arafu echume nene kabisa echete bosio. Asaba ko nyara umuntu aranyara gutuma iguru no kubwate echume ya sungunana na kobeke gikabu kenyari. Pono goikera standards yechu. For the first time mbono tuanyore tenga cardinal ya veira at the position because ne bwate biti birenga bibere byaro isiribuya ikiaga tatu tuachie tari gotebanga kamuranje mugitiga gekogera kitimu ngocha kirige karo isibu lakini inkiabe to mugia twari to muchando moke ikagera tukachenchia emepire kaira na naende Nyabururu TTC igo twira ne Nyabururu TTC elinde to kore mechuana yito ekare kitimu echiarenge ne chinyingi egento kende karatu akwaneire about preparedness yebiti bitu atebire chisukuru toranyare gukwana bono iga chibwate biti bikoro kunge biti bya basketball karatu ari ko boli statistics cheito kuna ndo aba secretary nkora abora nitorenga how are we prepared atwanyore tenga etokonyara gukwanira cardinal tonyara gukwanira Kisii school bibwate biti bibe tonyara gukwane Nyanjo boys ebwate getiekamo so ekaruko ligere yebiti na bibyo katoranyore totebenga birechi standard chingiya kiranyare gwako mupiro kono totikara gwa CBT bana robate birandake puna chiskuru matoide chinsega muno andake muganye to muntu gitaru senkuru aria gochakuru ugochakoro CBT ebi tibeti ngwe muganyete gose chikoro ndivaeti nguru gose ministry ko ba support in moral CBT anyway yanga siri swali kero muchieso no bwate garama yaye kero muchieso no bwate garama yaye ni chenkwanera hockey une garama ya hockey yagerire hockey ngochire gukume ya Gusii ninye kwanere but bona gese nginje to kwanera basketball nintebenge egarama ya basketball nero naende natebirenga egeti chibesa chiri chikorwe ne ministry ego chiri chibesa chinke chitanyare ko nyara koroisi biti because akero koligere nyu mwalimu mana na koligere negeti akoroisi usine kerasi kwa gari otere besa remedio lago beka so egara koligere bone bintune egara gote negeti kenya egara meyo na boko yigere kwaranga do you invest iko beka chisemia se egeti kya basketball gose oko beka chisemia se kerasi ya to keranga inkie kerenge kenana bana abaje to maja stoko develop itane kerenge kenana kia banga ntoto kene tiko ba amaso iko ba ikirasi one karaji achire birasi chia ile ne ministry ya ikire ya tebirenga amangana infrastructure ebegete chibesa gete chinse amachiko gende birasi maintenance improvement na infrastructure improvement MIF bako yiruka ekero chibesa chirichikocha chibekire specific chiaga chibirasi na kuligere lyanga ngaki amazingira alia yekirasi yako amazingira yegeti eyene kogenda auto asoko okoboko mogoko orusio na komnyora nkenke chisa no choro isigeti then ebiti na biro bimbu bwa expire date yao goikabire ekarobia jangire ngachi chibesa chiaye bikonyara government ende byasareka egeti ekemeke nate for example where we were playing alia cardinal nkiabugate mochalo yu lakini no nyene mwalimu temeta sana mwalimu natemeta agatema mano Mr. Albert natemeta sana naenda agatenga tiege karo isi igochi wese chuka chiko involved in making of these fields ichirichi nyingi ngi torakore niki kere school for example tutuatevire buna Maranyese sub county tokotenga ili katoko na kubeka emechieso ya ito kero goikanga ntamu wani kere skuru geta kominyoka kera skuru geta waka handball
kere school etagete gwaka gosene rugby kere gente etagete gokora. If we can have specific schools, kere school where we gente go specialize so that totu harabune talent support center tote banga bono, for example nyeto ko itibu itibunkira nyare ko koroisia igomara ni bwana ngokwanda inkira nyare koroisia tote benga bono itibu twayeri basketball twayeri usen soccer toirane naende to develop asandi tote benga bona abantu ba athletics ngakito kora to nyore abaminyoki baitu una bona. I'm very proud of our school called Nyabuoroba. Nyabuoroba has been having very many challenges. Chande mengi paka nonya at one time abantu bari kuganga neche toka lakini bona yumana tukukwana omwana omotanganio marania tanganite koira as a nationals as a regional samai as a regionals omwana olia igarwete Nyabuoroba omwana okominyoka ominyogete ne nabana bari kambi akaba namba inye as a cross country omwana oyuroche despite the challenges no manya Nyabuoroba egogana ngange na sino noje mahite buniere omwana koru Nyabuoroba school ni achaminyoke paka ike ga kogenda bono chire regionals normal competition ibune ya athletics igebwate competition ya nene erase Kisii region na Nyamira ase Nyanza omwana oetire Kisii competition igara as good as wikire nationals eko kogenda mahate kartu chikoenda regionals tokoenda regionals tonyora abantu kursia na asande bali mbanje ti meremeri meta nekene bono igonye kwa kujire competition ya Kisii igenga muna Kisii we normally sweep it clean kartu kogenda toko banambe ya mokuna Kisii county asa mangana ya maminyo Ndake Mr. Naftal abakuwa tano to wege onkwandra mange sana rengetanda keki kwente kubweke bwani kwase CHIGOSORI ya basketball ndara murekera sava muranso megati ya chi message cha bekuru asensemo ya emetanda ndota iga Geoffrey Gesami Onteri oteba I am following from Gilgil Nakuru County. Dominic Nyabuta oteba nchino mwarimu Dominic kuruchinse mochirichia ke umbwa Masago base neko tuned in mpaka tamati. Ndocha iga Peter Umari out I'm watching kwa chinse mochia Suguta Nyamache niko ndani hadi mwisho pamoja. Calvin Nyaveri Onsando agoteba ni Calvin from South Mogirango. I'm tuned in biamono sana gendera ko beka chi comment chaina maboli no wetere SMS line tosanga manga somo beruwe CHIGOSORI na captain 001 bawe kumurekera manga CHIGOSORI ya basketball basangira mange tomurekere CHIGOSORI ya yuekerengo kirikia bamura sentundende team ya Kisii school na chichomera namo na school ya Nyanchwa boys na se final ya CHIGOSORI gwase egetie gya kano lotunga mosocho nege team ya Nyanchwa boys ya bwase bikabwe 50 okorengani na Kisii school ya nyole bikabwe 45 na kemo 50-46 ase eto vautere chi point inye chioka na obrawale ngopo gosori kuruchinse mocha cardinal. Always but recovered item to the announcing desk. There's a shooter here belonging to Nyamache ball. Nyamache ball. High school for 8 sides. So anybody from Nyamache boys will come for this. From Nyamache boys come to your theater, a new theater. Uganda Kubani. Once again, this is for you. There is a nice one for you here. Come for this. Nyamache boys, come for your items. This is your bag. Come for it. Right here at the announcing desk. Ndani ya Kano Tunga High School. Wavulana wa Kano Tunga High School. Kudos.
Ate Mr. Naftar na sanga manga ya rengete gosori ya basketball abuta sanga manga sajo sengencho ye biro konde chinga kiechecho ase gosori ya handball nego chistimu ona chocheso kia sentundende kondo chiricha oro kiriko toro manyibwe gosori ya nase getambe naende jagendera gokora byagati yabo ne skuru ya ndonyo ase yaiki aba murababo na vaisike abo chinsemo chiriche finali kwene kibuna babire bakora byakora chinsemo chiriche South Mogrango na tokomurekera chi finali chi aba murase gosori ya handball nego ndonyo mixed secondary school nsemo yaba mura bagosori amo na school ya Kanolo tunga musocha se chi finali charenge chintindi korenda soko gosori yoko nego kola na machibageti nego Kanolo tunga musocho yanyora chi point emerongevere nainye akoragani nechi point emerongevere cyanyorwa amo na school ya ndonyo boys na bura bwa gosori ase gosori ya handball. Boni yetu wadibo. Boni yetu. Wade ya wako. Very good for us. Yebu iko sawa na buti. Ambia release ball. Asipite! Boka! Uongo. Gusii Sports TV. Inabidi tusonge mbele. Mpira ujui na kupaa unasikia mguu umecheza. Misati irenga hii na tuwe lokani ikanga. Alex, wakolez man. Wakolez Alex, wakolez waambie wa man. Wakolez twende. Wakolez man. Udara. Haki ya nani? Sasa tunafungwa goli. Watu watano. Ondara. Alex, wacha kwenda. Alex, Waman. Siende. Kuja naye hapa nje mahali ni. Newton kipa. Mwambia kipa anatoka. Ino
Nyanchama kwa na machiwa se ostudio yo mbona esteem ya kano lotunga moso chava murani kwa babu asi point emirongevere na inye ase team ya ndonyo yanyara kwa bage kwanya ra point emirongevere na ivere na chinga kecho semo ya vaiseke nigo ndonyo mixed ta vaiseke na baba banyakonga ase tunde nde kanyora point emirongevere na ivere asa Michael yanyora point komina inye team anyanda ke Mr. Richard kiroko egosore ya handball dominance ya ndonyo ku South Mogirango wikobwa robo konde sentunde yobono vaengeru kobwa buna varengerete somo akweta na Cardinal mbia muno aso mechi ya lero ndo nyonjate makwirwanira. In fact, in the first half I watched it myself tunde ntangani mbate mako kominyo Cardinal kurumaega. You know that's a sign ye team ya rosire ekaroro chimo chase a team kurumaega, so they did a lot of chasing Cardinal. So Cardinal tried a lot. Njatema sana. Neringa eyabu atabachesaji bae batabuga that experience. Na machiko unga majority neji form 1. So that means give them time. Next year they'll be a strong team. So you go dominance ya ndo nyondoje ajagra okay no baira chinyaruka. Ndake Mr. Naftal Keturi ndake gosoria ye ndaranda ko kwemurungani yake igo kurwa sense moya oboteneri bwandonyo ase bataisane kanda kena gatia aba gosori mona mona babwa teli mocho no gosori yo mubwe skuria kado lutunga muso chogo sori bwo tore usurige gutebana sana kuika somo elioye tima inki watebe goro ye nganeje na jira lingane yandake igoro ya fielding ya players ne chiskuru amachuma ko tokorate wange kero kwaretire umuntu tari mwanafunzi igente gitangani oyo tari umwanafunzi tari gosoma igento kindi gya kabiri ogotasoma ase skulu biyo igoso irende linde lya gatatu ndirie aetani emyaka nabakonyora umuntu aetani ti emyaka buna bona yo chikoso liki chire chi abana inse emyaka 19 ekero bona konyora kwaretire umuntu aetani ti emyaka 19 umuntu yo tari gosoma skulu iyo ya etete naenda umuntu yo twate abanga tari mwanafunzi osabure 90 days rule bono 90 days rule nero nege tukyakane 90 days rule ile aweneta ko be skulu iyo agwakera umupira ku 15th of November yo mwaka uhita bona bona kwenda turi tamutu umuntu nabara debenga 90 days inkoruta korugose nga achite skulu iyo mwaka go chaka January no. So ebinte ebi bitatu mbigere umuntu anyare ko bikekesi muneke bare ko kwagio ekesi ekebono kiaringa je gotebanga ya yo mwana nara ubikire ko Cardinal maybe utarakora matukali na bara aben Cardinal ara kintarakora matukali 90 ngayi arwete yatokanga nkona kurigibari esarwete ekesi ekyo ejuringo yetegererere juri ye korawo no vice chairman we county koi karasare no mokomisa baligeri ya magoma machayo lakini ngo gotebi na machayi kara ligeri ukanyodi na libari sinini etimu ina beko ba disqualified na berigo lakini asebono etogotige juri yoke enyare koligeri je kesi ya ndonyo ekarere na kikiaera egendo kende gya kabere amangana yoko beka abantu batabwenereti nkika kogero chikuri y'umuntu ogwakira etimu yao utawenereti kintekyo nakinga netichi coach chikiligereli sana because a coach yakaro kuobo akwende getiyo chiko train abana bono utaete kuligereli tayari bintu byaro isigu byabandi no wenerete ayobwe ko manye no nyare kuligereli abana abakuru form 1 chaka abana aba omwana onde wese omubeke nabwo ateta talanta omubeke getiya soyego gokora umupira asoyego kore gosoliye consistently go se kerengaki no harigeti ninga chitenjira chiabo Cardinal maybe kisi school chikuya wana sekara chitagete go specialize ase ume egosoligete iko chi echiroro chinsa chiroro
bakore weekend bakore saa 10 gochi mugoroba baka bakore saa 12 abandi ngoboka bari buna saa 10 cyamambi barachaka kuraminyoka basoagora akora basics umwana oye karagoja gwika ose form 3 umwana oyo yiri urako mupira nonye ni East African okonyoro yiri igona kingo tebe chikoch twara libaka kende geti leka abana bae geti naenda nchumo cheso yo bareta abana bange banje ntaite go teba about yo mocheso yo seito kuna geturi ntwarete tegituri mixed yaring both boys and girls lakini kero yache tega iga na gotwaitere tu at the preliminaries naenda magosa yo ntwaya rojenga kero twarwete maybe marani ntorojenga ikigwango gyeito kyo mocheso yo inkereinse because yo mocheso na boko yoligere no nyembo no mocheso ito handball Kisii County Kisii County kero tukurwa iga tukubasabira sana baike semis kwaiwa basketball mwalimu uli atebanga coach ya Sendangela atebanga igongo sabankore ingike semi igotaragenda ga igokore kafua igage ndagaria aike semi igo taraikaje kero tote kero utaite kuika gusena mare na rokora igo amara ni tarai iga agenda igo twairire team tayari bwate target yenge bwate target yenge tutaite kuikere semi finals ya babara bakobero mbara ikindu totabero that is the question na inche na bana ekero na ari kuligire mu cheso ito I faulted my coaches nkubatevinga gaki abakufunzi bana ose abari mu bana b'Chigosori genda ngo muchake kobere geti wanzira chinsa chibwenerete tigakotebanga inganje tingeiri support mwari munabuje gotenge support tienda ara gotevi rero ndete gotevi principle teye ta support yo mucheso principle go support yo mucheso kero yaro direnga kyo coach yerwete roje coach ya to kegeti coach ya bwata abana no ari ne barabu kirenga kino mucheso ibako na mucheso bakino be bari maye torangu mwalimu ina wena to support coach yo ke support so coach kero yerwete regeti amatokea ya torojiga na yabantu barigeti matokeo taye tu anyoyire muntu kwenda gusungura unless oyo tageta ikega iga no yugia sungure agende gose toteba ngenyi agende toteba chire kisi arusi anakorigiriria ogoyibu abandi nabantu abwigero gukubanyora mbali kwerwa guchesere team egakogera igo bakoba gente gitanga ni discipline gocha babwate discipline rigoro endo kendi ya kabiri babwate morali yo wakire team because babwate gendo bakorigira reward team igo se ekibago chikoyego naende bono na talikororanga pride nere yeskuru yeye ngakyogo yeye pride yeskuru nere nga ninjesa ndobwando tabua otherwise skuru telito so muntu ita wetoma go defend yeta yeskuru naenda kito tebanga ekeruta getonyo rumu cheso muya oikele waikire ambeyemo tuara banafunzi bawo chenge taranta kurwekera asia saba banafunzi balioyire. We'll talk about soccer ngotenga mwalimu nare ku Patrice ore chairman yani Patrice Mechira ochiete soka kanyoranga sukuru tibu atikende bwata abana gusenta manini out of the manini akanyore team ya chite wika East Africa so banana bwe sukuru gusata enge sukuru ele bwata resources ngiko mata egende getangani no bwata bongo go train no bwata consistency go serio kwa herigeti ekero kwa velire geti bas matokeo pakoyarore abangana ande ngaya majumaya na harotoka yanga abantu tikakulia abantu kuna ko recycle chitalanta nchiri chinke oguita because if you recycle monto yo tajukira bwa chitabwa tigenda go target so young boys and girls iko babwate target yentanga ninga na njenda kuchesere school and abwate target yende ntagite na inche ndorekane ekeronda nyore no sponsorship yende nyora sinko genda ndake Mr. Richard Mete Mr. Naftar wera ira mange yuro ya Abigael bobye bagutumika bagosori bao konde se gosori ya handball okwanya nana kane gosori ya basketball e budget kana iri koro CVT na beta benene okwanya ne gosori ya basketball
bobo ne gwegeti na bota bobo ne kora ne gosori ya rugby gose gosori ya football kona kai wono mochando kuruera kuarika ni chitimo ke boikirano andake ko manyama chiko andake ko ba competitive senche yero ega ni tianda ko mupira oyamo gose vere gose tate mepira meke na andake nyore ko chengie igetinge ko mochando monene mono ase gosori handball kurande andake na bantu batanyia ncheti gose imechando nkaye koruera ya mono mararia again toma think na ki muna katibu atebire gaiga bantu mbali gwetoma go practice handball yaltebu atia ni other preparation apart from practicing ni vitivi yao no gwata tu na gwata na kende gionsi ande geti bataketena ge keigo so resources ya cannot be an issue again to kibolo to no gwetoma ojake go practice again the training as a coach o manyama chikaroro o manyenga kieko ba trained. There are several trainings oko oragend mune referee mune coach, all those ones require training na riura to have the skills chitakire mago to a good team, so you go resources is not an issue na bantu batabwa that commitment itakire asogo training osogo tanja that particular activity. Comment again, take a second. Bagina comment in seta eka. Ntakete commentanga. Again to ikoro kunga clinic. Tuwabeire to korete ru clinic Kisumu tuwachake. Kire tamu yego chake clinic ngo chaka kire. Clinic ningi. Clinic na maegeri. Ama egeri yemechieso. Na ratu korke clinic na language. Bono tukarete kemo Kisii County tuwabwate samenda. Into a county ya monda batebia Nyanza igotware clinic abande bategemete region gotwara turi ki region ya Nyanza ikikiarenge kasaga mwari Kisumu abantu barenga bakwiru bagende year in year out cy'skuru kiri oroje kiko karabuya na kiko toma abantu inere secret chile chiganye tebikone ejinde chiganye tenga wono chizi kuri yage msiya ikire soki abana ogenda bakira lakini tukera tuwabwate statistic yeito mucheso yo nayo rogire timu yekoro nga handball nayo yabwata abantu bangi karo clinic kyaringe which means nga kire school ne koreta ki ne yuanchete and no sense aga tonyore champion yengeni we number 2 ekero tuwatwarete trainer. In fact we got the first class trainer, a trainer ya national handball team ocheta twaretete agatureni Nyanza agakora na ende tukamuiba nganchure tero nganyi abantu baitu coach ya Manyata ekera chete gaje he explained this thing and actually it touched me egankuna kabisa nkoro nga kia chagete school ekorukunga Manyata kuchaka handball itaringo ngaki agacha agareta chiposti chibere chi in fact chifreo agakira niga kabika bunere raisi naenda akabika akakura akamana kurua agasoka kuringa mupira toyo agatingo mupira gweji satara embombo iye sakara kaibika kabisa abana bakurta maita bageremba kwate ke power ke yo kurta magena omupira nerige no igobono bagasoka kurta akataka nyonga abana mbali kunyara gukora kimba bwati maso isaini yo kurta abana abanga kingokora chijuba jia maji so akabeka chichuba maji ijire chichube chichi to gutukuta echi abangira bagotone lya maji aisarasi akabeka maji aijura akateba nko endandi yase abana ababeka maji ya baruta elinde batware maso yo gukora yo kurta magena yo kurta mopiro amagena aluno kona kurta no mupira ngona kokongyo no kokongona rakore gikiabe there buna tukukwana is always the champion champion ya Nyanza onye toko genda gali antu manyetenga Manyata ya wakiri go kwakire national namba ibiri igento kero abari mu baitu tagitere ko wasemi kero gosoni debwate gento ko rules of the game. Puna bono igogende galia as a Play Store. In fact, the other Play Store as a sim in the onsi. Ocha kenga rules of the game. Igende ketanga ni gego chaka je manyo engima. Ose app yoke bwate game hiyo. For example, muna anje coach ya rugby. Rules of the game ni rules ti rugby. Kero mwaka eko ba updated. Watwara amegelia magia. Abwate new rules chichiko tumeka accept. Wanta bako to train. It is they have time yoga soma rules of the game.
ayo kabo mworo ogasoma ayo mworo gasoma because abantu baitu banyagire ibintu biri bwangu so umuntu ubwate chinsa agende every rule una rugby 21 rules all of them are there kenda ngo rule by one rule number 1 or 2 3 pako karogoja wika 21 wakongirye team tikakuganyanga ai clinic naenda abandi babake clinic baya kuchibesa kabisa bagenda abandi bayikagire tukwitangani bari concentrate ochi charinga na injere opportunity yoko soka it's not an opportunity yoko soka ne opportunity kwayo yo weche kwa irwe talanta wabikira maroba mancho muligereri to seni kwa manga igana kate Uganda ka igana Mr Naftal abari mbadia kwenda CHIGOSORI chiko ama igore chiko yego kiwese chiko break monotony tigera abana be school aye manye gyota etese CHIGOSORI ejo nenere chira yokora nyare kwa gogosira na komento bora kwa CHIGOSORI ende yonsi ase school yako chinga kechejo CHIGOSORI guchi final cha rugby twatwara rugby Kisii school yabire yakora bya semi yake mengi bari CHIGOSORI amona kano lotunga musocho na ase final yeyo nigo Kisii school ya nyengere team ya kano lotunga 6.38 ase 6.9 mwanganyo mwana sana gwe point 30 ukonyera bune ne CHIGOSORI yaba CHIGOSORI 15 kerensemo tali batano na babere kerensemo igo andake no kona kibuna Kisii school ya ro kyobo manyio bonge kono tetoro ra chibi cha korwa seketiki ya Cardinal Mosocho Ndio maana siku ya leo tumefika ndani ya uga wa Kadwatunga High School Mosocho. Ni sherehe kamili kwa ajili ya kufunga kwa ajili ya kufunga mashindano ya muhula wa kwanza. Tayari wageni wetu wakuu wamekwisha kufika ndani ya uga huu na kwa hakika walifika mapema, asubuhi na mapema wameweza kushuhudia fainali zote ambazo zinaendelea humu ndani. Wageni wetu wakiongozwa na mgeni wetu mkuu. Rugby hii tumekuwa tukicheza japo hatujaweza kufanya vizuri kama Marani sub county, na vile vile hatujaweza kutembelewa na wale ambao wanakuza talanta upande ule. Tumekuwa tukicheza timu karibu 5 ama 6 pale Marani, na kila mwaka tumekuwa tukija hapa tukiwa katika hali hii, na tunaomba wahisani ambao wanaweza kupata fursa waweze kutembelea shule hii na Marani sub county kwa jumla watuweze kutupa vifaa ambavyo vinaweza kutusaidia katika kuinua mchezo huu. Kwa sasa tunaomba kina Kisii RFC, kuna vijana hapa wazuri sana wanajituma, wana mbio na talanta ziko Marani, waweze kufika upande ule vile vile waweze kusaka talanta. Lakini mate CHIGOSORI yakorengete Mr Naftal ngwerete timu ya Rioma korwa sensemo ya Marani sub county naro chenava murava ke ngwavate kids nyinge talivonsi babwate bikoro do korende kolwa ndebuna mweka nsemo ye semi final nonye mubwati support ya nyinge timanya inkitora kole omochiesa karo yuanchete na bongo chiesa mekiubwate na bongo chakira iko because that is what other kina kikia beire ngotumia ase ko encourage abana bana kuchiesa Marani ali asatori ntuwe bono because omochiesa ona yachagete in 2008 karona abete employed Rioma kagenda nganyora Rioma tebwate rugby principal then Lawrence Machuka akagere yege kubakia na katebange kubireka coincidentally ngamatebye I was a rugby player at university kama taitiganja kumuchieso yo I want to thank Maliba girete bagande ngano chaka ntagwati mupira yitanganie karona arete timu ngairete timu iliyo yarenge tu arenge iri counties njiraje tu arko Kisii district Mara ngitera ba sub county echewe district status so kaegwa libage iliyo kareta abana ngateba ngalibagangira abana ngaikia abana agaiga tukachiesa umupira bwe chitimu chiri chibwate ngakiye karo tukachiesa
ngabate ya umupira bono muna nari kubate imukuruta yorare kunuri tukaruta gabu tukabuye machi yemo ngaki any tieri kwa tera develop muchezo karatuaye bua tukairania report ya se principal nga tuawire tieri lakini ya alian tu aitu zawadi mwalimu oguru chali kadi orenge na rugby development officer by them ya Nyanza ogonte byo mupira na ora usunyokire okonduse byo mupira yo sunyokire rugby ngayoire skuru go chikorekana kunori game kero yanje tera bakonyora ngabana basoire kuyanja tuwo sometimes toka giti okonyora abana boka basoire gweto mu chigiti kero naika no mupira oya principal akaruso akangurira umupira emipira iye kabibiri ulio kadi nona yetu no yo we principal bona mo ya bona tukasoa go training ko mangana ye kiti era ntu anakora lakini rende kaba ngatoka ande nchibweka nkorumara ningo kwana ngani ngwate rugby ngochaga muchezo no mutanga ningo chezo very active ekero na ikire district naitwa nairana you know naende muchezo no gwate the mental preparedness useke bongo akibwe prepared abana no baruche bara basimininga iko bago ikaye kero baro gire yeta lyoka bako igunge yeta Kisii school nero bago chiesi omongo yogukure kogera baruche Kisii school kune gukwana gaye kero yabikire simbore yabo abana ruga bakonyire bobo ire ase simbore bono nende naitwa abo nairana naenda nabatebia magosa abo twana koirana lakini I want to thank nga out of abana batatu banengo mbari bari gutwara omoyo one of the child obete o encouraged noyo then uriko Charlton Gusii nero mwana na develop tie kero na ikana abwate mu murumu abo Kisii school bono it was a brother versus a brother ba umera na ba uchies so a brother cannot kill his brother da o itamu murumu bona ga ibikariji bande umurumu ndo kuchies are korwa ta go tuita tiga tu ago mopira so moburo yo brinko na Charlton ba gomera na bamura bamwe ba uchies so yo muguru yoma yo ndiko Kisii school umupira bono bagacha kuyonara iko okabe tradition bono ngira ne challenge yo ya kids oruja abana bafuna bari guchiesa ngani iko baguchiesa nejisati barusete so ntuanyorete chi t-shirt tuachirete tuantaye mungoje tuarenge tubwate uniform lakini tuari gutumia uniform ya soka mheshimiwa Mamoima atoete ngakia Lawrence Juma agatotebia ngakera araranga ndwa katore soka na indi akateba agatoa chikiti ibere cha soka nemipira ibere ya soka na orana tumiete ngatebona uniform to guchira na riyo kero buno muchia soro kungsanana chi uniform chiri chose bichiga chwereka chikaereri gifi bona tugatigara riende ekiobwate na kyokoraki na kyoguchiesera and actually muna kwarochi ekinabwate na kinara koraki ari guchiesera na ende this time mentally abana soete kuba chiesia ku form 1 in fact abana bari go shine mono bari was informed tribono baikire abana muna bakina Darius those are boys na recommend bari kuligere no majeso kuli waku aranga kai abana muna kina Hesbon abana bari kuligere liga na ende bobo nga no lakini bono ekero batwali that consistency yo wecha ya gelire batwali that confidence ngira nemara ni kana to develop rugby ekarona soete korete team karona banje gweka nyasori gatwari interest nyasori SD ekero mwalimu atoko ore go train ngatoka na twagire competitor ya kabiri bona tukaigwana ekarona achire na inche tiang expose team na and I was the development rugby development officer Gusii technical advisor ya marani ngateba kera abana bona tigan develop school ende na rekine ekero na retire 15 so zero rioma na tebia abana batinga na umugane timotimo kake toenya sorry chance na reche correct enyo that experience ya reta 7 so tukaba tugo chinchani inde kero na rogire nga ya na ende ngingo tigera na baita igo tuache gena butugo 15 tuacha 7 so gacha ngateba nganyora nyakiri ya chira na bamura rero ngabatebi genda muchako muchieso abali mudeni bagachako muchieso to sugatwara chitimu isatu we thank God kenyore karon
egateba na intwe ento taete gochaka omocheso kanyoru mwalimu orenge support mwalimu angwenye na ndo yuranire sebare akabagorire emepira akabatei bono nje nabagorire emepira mbara mwate baragi mutaete but it has been having a challenge ngatera coach bono nabo bago na gocha lakini okorigere linga omocheso obo ni insore sengencho bagwe train andake omwalimu imanyete ntabeto gusanga mange igoro ya egosori ya rugby na andake bire motaranyara kwa mokwebe egosori yeye ndake ntorere wikiere busio buna Ndizi TV tubatarira se getike ino mukwegera mote omugano korora bamura basange korwororo omugano bwa etimu ya Ria mo FC konde sengencho ya ebiro nabutargeria manga soki korende ya soki bali banyara kwa bakobwa ndoro boys banya bwa etimu ya Cardinal ibere ase eyemo tukwenda ase egosori ya hoki ase mo ya Vice Kenigo amaiko banye bwa Kereri Girls ibere ase bosa gatie ya machibu ye CHIGOSORI au chirichanyara ko bachigosori korende ni maitete bento kwandra maminyoko nabo Richard atanyare ko baga ko igubuya igona sense mo ya maminyoko naro chi final in CHIGOSORI tikuri tikulia igorase abaminyoki au banyoreta magabene yoguska bosio kwenda ndake nyimatara nyara ko baga gusanga tetore chibicha cha maminyoko korwa segeti ya Cardinal Samali tangoro kukene dukindo nchende member koru Kisii Central na ande wana mnatu akire ese county ntoro chimbero chetu kiansire na abana baito mbiya bagendrete etuanse kemambi na ande twarange gweta nembe yarenge lakini nyasao twanjire mbiya togendrete tuaminyikire sofa chimbe tuaminyokire korwa abana bamyokire na time yabo terimbe karo korigeri na chia dosia mnyokiru abamuramba mnyokabya Tumetarora ndakabana wa komnyoka buya na ndakibonateka gotebwo ogochaka kwa ya sense mo ya Nyanza county ya Kisii na Nyamira rongorwa Gusii na ruruegenere mono gokoria buya se egosori ya amamnyoko mono mona amamnyoka matambe ketwona chimisano na isato chirigwisa no chirigwikomi andakebono Mr Richard ingikeriora tebe igoro ya chisa kagoro twandake chisa county richa collective ya samamnyoka mengi ya mamnyoka matambe na bogotoa oso messenger nimete une department yao Aimbia mono moralia again tonda tebe nkenna ki ntwa tebe takorosie team ande team botame takoros koru Kisii County nene go nationals and what I can say ntwa tebe tako kora party yetu again tukiyoka kiato means that some sub counties they were not prepared mbeya digani team na takere ko watakere ko yaligani sub county na chiabo sameta chiro mapaka wa manya and so on but what that talent and they do a lot of practice for the same lakini rende tawata ngena ki going forward we'll want to do more practice takere takole practice chetor ya masoesi chetor andake ndako na chake gotima ke gero tebe igoro ya eskuri ya kiversia bire gukora buya se myaka ya magatorere koira abana gwetani komi kogenda sekerengo kirikia regionals kimanyara sentude bintombia onchureti gose ya tigarte boyo no keversi bado ne dominant school as a county ega natogenda teko kogenda wichimotuba ega still bado ne ro mugonga yakaire chimbero ose yare koje competition
but wanuna a principal ya lengo ya njete athletics ya rweto Mr. Nchonga kada uchinyamira wono tebuati competition as per se, but again ekero koligiria abana bakominyoka ekora kana nga bako repeat the same students bakominyoka the same students all through babuati different talents umwana kominyoka 100 nero kominyoka 200 nero kominyoka they're the same students okobaligiria bara less than 10 na woka bako participate, the others are not there. So again trate venkena king ba wana wande an opportunity omwana oyo mutaka kominyoka all the events giko kwanere sub county yetu ya Marani ntorengere tiko liya sponsor Totoare Sports Academy sana sana irigate athletics. We are looking for the LMP torenga ntomonyore torenga na to support tonyore ngantonyore a talent school for the athletics, because ekatokoligeria mnatwata abanyabworoba and such schools they have a talent. It's only that practice in a chibanyora. So to that common ground where practice can be done. Thank you. Kira kianda ke moro sama ki moro chanda ke rimete musikomera no mujumbe we kabulia dake bibere bitatu bibiri maro randa ke bira konya mwana se middle distance buna 400 800 chimibere chimbero bune chombere bibiri moro chanda ke bise kokonyu nabo bira chemoyo etoko tebanga in specific race umeta kiro mwana gwate talent ni baro bakuminyaka short races baro bakuminyaka long races bone ko lingana no mwana fuzi nkiara minyoke, so kiro mwana ko banacha at that level, but osikolige na minyoke abatu wate ko Gusii they developed wachagete ko rubia ine gotira bana ko enda to the marathon, so omwana ko develop pole so to ko jara ko tebanga omwana ara minyoke biogete kiro mwana ko minyoka chimbero chiaye chiriare comfortable and the nature yo mwana will determine which kind of game they can run. Muna into tole experts in that area kero ko digiro mwana na wata ngoya na bako minyoka gento gete oyo na bako tuma oyo na bako ende marathon and such like. Kama Richard nante vinche karana arandi ili yanchenka inda nyare ko bayinko minyoka kolende nimaite andake aina mangana ringete chimbiro konde sencho yabiro na tutasanga go chimemono konde nto twale bikaro bune biga konde sengencho yabiro mancho morgeri nganchere tomurekere go sori yenko yomaga yokuria mangara ngete chimbiro chia county ya Kisii nimate Nyamira yakora chi finali chiabo nanto chikopa to gotwara CHIGOSORI chwekerengo kia Nyanza kirabe chinsemo chia Kisumu ntobe to gotebona chitimu cha Gusii chirakora se ama minyoka yu kurende bona tukulira CHIGOSORI yenko etimu ya Shabana FC rase ligi ya FKF Premier League yabwate CHIGOSORI ritukulie goro na CHIGOSORI eyo Shabana yarikogene gwamo na KCB ase egeti ya Machako Stadium ase CHIGOSORI eyo Shabana sentune nde naende eikoru chigoli sato ase chigoli bere nobuna bwo CHIGOSORI korwegeti ya Machakos. Na bado Chumzi anaileta cross ndani napita moja kwa moja gana na maamuzi yake Michael Obuya. Ilikuwa ni cross yake Kevin Okumuchumsi ikapaa juu, lakini Deriko Tanga kwa Henry Onyango ambaye amerudi eneo la kati. Kevin Okumuchumsi kama mfumo umebadilika chanzo Onyango. Kevin Okumuchumsi auleta ndani uzuri na anafungua mabuku ya accountant pale KCB. Goli lake la kwanza, anafungua akaunti yake katika benki ya KCB. Chuma mabusu, subra inaisha, huyo anakuwa vumilivu la mbivu. Sasa mbona hii mbivu inakuwa mbichi tu. Anamwachia Deriko Tanga na kwenda chini. Foul. Otanga! Huyu sasa ndio Deriko Tanga, yule wa mwaka 2021. Baada ya maelewano mazuri, akili nyingi zimetumika za Deriko Tanga. Kwa mwanadamu wa kawaida utaumia kichwa, sio akili ya kawaida. Mambo yanaandama sio sawa. Justin Mwendo kwenda chini sasa. Brian Magare chenga wa kwanza uzuri, piga fata Magare
chini kwa chini tu. Footwork nzuri kutoka kwake Brian Magare M17. Enoch Obiero. Tofauti. Enoch Obiero amekula kasiba, mikono yake imemsaliti. Wanapata goli la pili. Mgonjwa ameona uji, matumaini kupoa yamekuwa. Kolengi ya sana ya ye Enoch Obiero Agwanda korindi kiaisanete konya Shabana konyore point yeyu andake Mr. Naftal